Битарты Вячеслав скодта коронавирусы ныхмӕ прививкӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг вакцинаци ацыд Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы. Фыццаг уал дохтыр сарӕзта медицинон ӕркаст, вакцинӕ ма скӕныны аххосӕгтӕ куы нӕ разынд, уӕд ын скодтой йӕ фыццаг хай. Дыккаг уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ скӕндзысты дыууын иу боны фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнӕн ис лӕвар. Уыимӕ вакцинаци у барвӕндон. Апрельмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц прививкӕ скӕнын цӕрджыты 30%-ӕн. Уый руаджы фӕзындзӕн иумӕйаг иммунитет ӕмӕ коронавирус карзӕй нал парахат кӕндзӕн. Ныртӕккӕ регионы вакцинацийы ацыдысты 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Се нӕниздзинадыл ӕвзӕрырдӕм нӕ фӕбӕрӕг. Чувствую себя хорошо, решил сделать вакцину, потому что в доме есть и старшие, и младшие, поэтому беспокоюсь за них, за тех коллег, с кем приходится ежедневно контактировать. Решил сделать вакцину, чтобы не быть переносчиком инфекции. И надеюсь, что вакцина свою роль сыграет.